Кемалась, кемалась та интыосы интыяськиллям удмуртъёс. «Сьӧтты» нимо мультфильм Завьял ёросысь Лудорвайысь «Шудком-будком» мультстудие ветлӥсь нылпиослэн нырысетӥ ужзы. Удмурт проектлы луыса школаязы туэ студия усьтӥськиз. Котькуд этапез туж тунсыко. Вот, ми сое нырысь ӧм но малпалэ лэсьтыны быгатом шуыса. Станокмы но ӧвӧл кадь но, собере валамы, сое обычный телефонэн но можно лэсьтыны шуыса. Вот, а так, ну, каллен ужаломы, учкомы. Табере мультстудия но кылдытыны умой-умой директормылэн мылкыдыз вань школаямы. «Сьӧтты» мадёс сяна эшшо укмыс мультфильмъёс дасямын проектэ пыриськись мультстудиосын. Котькудӥз аспӧртэм лэсьтон амалъёсыныз. Проектын ӟечлыко мультфильмъёс кылдытыны юрттӥзы ӧнерчиос. Со вераз, сыӵе вот изюминкаоссэ, нюансъёссэ, кызьыгес кулэ луоз карыны, кызьы со мультфильмын умойгес адӟиськоз, кызьы милемлы персонажмес возьматоно яркытгес, мед зритель валалоз, мар ми возьматыны кулэ. Тӥни та проект, мон малпасько, туж пайдаё луиз ёросъёсысь студиослы, малы ке шуоно, тани ми соосты та проектэ ӧтён дыръя кутӥмы ужъёссэс, учкимы соосты, чакламы, зэмзэ ик адӟиське, будӥзы шуыса соос, пӧртэм-пӧртэм амалъёсты ужазы кутыны кутскизы, и зэмзэ ик соосты телевизор пыр но адӟыны мылкыд ӝутӥське ини. Покчи мультипликаторъёслэсь ужъёссэс адӟыны луоз «Удмуртия» телеканалысь «Шудон корка» передачаын но мерлыко вотэс бамъёсысь. Удмурт страницамы группаын луоз куара сётон, быръён но тодматскон со 10 мультфильмъёсын. Малы ке шуоно, фестивалямы одӥгез номинациямы милям «Приз зрительских симпатий». Кудзэ быръёзы адямиос, кыӵе мультфильм 10-эз пӧлысь тросгес куара басьтоз, со но сыӵе номинациен поттэмын луоз. Удмурт анимацилы сӥзем удмурт фестиваль ортчоз 15-тӥ толшоре. Котькудӥз мультстудия но мультфильм пусъемын луозы дипломен но пичи синпель кузьымен. Валентина Русаева, Юрий Егоров, Юрий Зеленький, «Иворъёс».